Ond un gŵr sydd wedi gwneud I benderfyniad heddiw yma mewn gwres llethol ynghylch y gwartheg Dai Lewis, cadeirydd y cyngor yma yn y sioe hefyd. A Lims yn mynd â hi unwaith eto. Ond pa mor anodd neu beth oedd yn mynd trw'ch meddwl chi yn ystod y cyfnod yna'n beirniadu heddiw? Wel, oedd gynna I 5 oedd digon da I ennill, a dyna'r broblem. Yn cynnwys y Charolais, fel dyn Charolais, wel, oedd hi'n braidd yn anodd I fi roi gwobr i'r Limousin, ond y Limousin oedd y pencampwyr. Nhw oedd y tîm gorau, ac ar gleisiad yn ail wedyn yn ennill y cil wobr. Ac beth o'ch chi'n fwynhau'r profiad o feirniadu, achos ydych chi wedi gwylio'r gystadleuaeth yna wedi sylwebu arni hi ers 4 mlynedd ar 20, oeddech chi mewn sedd gwahanol iawn heddiw? Wel, oedd y sedd yn y tŵr am yr 20 a 2 o flynyddoedd oedd wedi pasio yn llawer hwyddach na bod fyna heddiw. Oedd sylw y dyrfa I gyd arno chi ac ar eich penderfyniad chi. Mae pawb yn feirniad rhwng ffordd hyn, dydy? A maen nhw I gyd yn gwybod pyn sy'n mynd I ennill, ond dwi yn sicr yn meddwl taw'r Limousins oedd y gorau heddi. O'n nhw'n dîm cyfan, a oedd rhai o'r tîm eraill a unigolion arbennig yn nhw, ond o'n nhw ddim yn gwneud tîm, ac felly y Limousin oedd yn mynd â'i hi heddiw. Sut ydych chi'n gweld bethau wedi newid datblygu yn y blynyddoedd da chi wedi bod yn cadw llygad barcud a sylwebu yma? Wel, am o'n i'n sylwebu yma y tro cynta yn 1974, o'n i'n sylwebu o hen ambulans. Wedyn, fi o'n i'n sylwebu o hen fws, a gaethon ni dŵr, a ni wedi cael tŵr crand erbyn hyn. Ar I fyny ma beth efo'r sioe hefyd? O, arbennig. Gair ysydyn am sioe 2016, Dai? Mae'n un dda ofnadw am y meirion wedi gwneud I gorau. Dyn nhw'n llawer o bobl yn Seferionydd, ond mae pob un o'n nhw wedi gweithio yn galed, a da I Richard Jones a'i dîm yw hynny. Mae gen nhw 2 ddiwrnod eto I ddod yn does ac I fwynhau, dwi'n siŵr. Fe fyddwn nhw'n dod I ben i'r rhagor. Ni wedi cael y 2 ddiwrnod agoriadol mwyaf arbennig yma, a gobeithio fydd y 2 sydd I ddod llawn cystal. Gwych. Diolch am sgwrsio fy ni, Dai.